Oh, ado urusan lah pagi dulu. Halo, Pak Dani. Sanak, assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bagabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado samo Bapak Ketua Provinsi Sumbar, yaitu Bapak Ferry Mulyadi, basamo rombongan. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Tampaknyo ado kajaran sanak. Lambik jan ternak kito dulu. Dunsanak kito. Kakak kito. Ado kajaran pagi sanak. Yo sanak, kito atau kami sambia manunggu kajaran pagi sanak yo. Orang tua kita. Mana, Mak? Tu orang tua dari Talawi ya. Mak, Mak. Dari Talawi. Ko baliau mamak kito dari Talawi. Bapituah juo jokok pai bakeh batanyo, pulang ka tampek babarito. Tadorong nan ka manyentak, batuka nan ka masak, barubah nan ka manyapo, baliau lah urangnyo. Mudah-mudahan bagi kito ko manuruik aliran baliau juo andaknyo yo. Mudah-mudahan kito tahu pulo pucuak mampeh rantiang mancucuak dan manimpo batang malintang. Mambuo ndak mangasan, mauleh ndak mambuku, Datuak Langik jo bacaro bumi nan tidak katirisan. Ya, dalam Porbi kito, kito basatu. Ya, Mak, ndak, ya, ya, tu, Mak, ya. Ndak ado kito mambangga-banggakan taranak kito doh. Tunggu di simpang ko, Mak, ya, bawa oke, ya. Kito samo, kan namonyo Porbi. Persatuan Olahraga Buru Babi. Ya, Mak, ya. Di simpang tigo ko. Di pondok siapo? Pondok siapo? Pondok Datuak tu ko. Simpang tigo sawit, simpang tigo sawit. Oi lah, bedo katua kito, ka tinggi juo pandakian. Dari da bawah pai bajalan, ndak diaso rigo-rigo, pipik sinanduang makan padi, ndak diaso rupo iko, tinggi juo mandaki lah bagian. Oh, ka tinggi juo ko mandaki, lah bapasan onda kini nangko, tolong lantan ambo kateh, ndak takawo di ambo mandaki kateh, badan ambo gadang rupo iko, Tuan. Ko badan ambo gadang rupo iko lah bagian, ai. Ha, yo dunsanak, kito bahiburan dunsanak yo. Kito baburu sambia bagurau yo sanak. Kito marintang hati yo. Saksikan dunsanak yo. Tentara tu harus naik bangkek. Duo. Kuat, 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 kuat. Sabana rami kini dunsanak, baburu di Pamatang Panjang. Mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur kini dunsanak, yo. Nyo, alah ado kajaran pagi sanak. Urang datang berarti Honda, Bos. Hah? Berarti urang di siko Honda. Oh, Bos, ya. Jauah, Bos, lah. Ini lah tibo, nah. Jangan Honda tu. Bos, ya. Mulai ado kajaran sanak. Wah, itu ah. Tampaknyo lah mulai ado kajaran di sanak, eh. Mudah-mudahan bisa menghibur sanak yang sedang menonton adegan Mak Bangkeh. Tampaknyo lah mulai ado kajaran pagi sanak. Mudah-mudahan kajaran tu maleriang arah kamari sanak, yo. Eh, manih. Yo, subarang e sawah. Apa kerja? Oke kan? Sah kan? Pe tali ya. Dek samangnyo, pe tali-tali. Ih, luruih nian. Amak deh nyo kini. Sarek ubek, urang ke, sarek ubek. Ah, ka sarek ubek. Karisiak dalam samak, karisiak dalam samak. Ah, mudah-mudahan. Karisiak dalam samak walaupun nyo sarek ubek tapi lamak. Seperti kito Pamatang Panjang. Ah, itulah. Ah, namo baliau? Ah, Oyon. Ah, Pak Oyon. Saputra, Bintang TB. Ah, Pak Oyon Saputra, Bintang TB. Ah. Ah. Yo, permisi dulu yo, Ketua yo. Aduh, capek, capek. Tua! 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 Oi! Taruih! Bata, bata! Oi! Oi! Bata, bata! Oi! Ayo, ayo! Oh, kandiak banyak sanak. Dakek iko bana lenteh deh. Yo, lah muluak pulo ka awak tu nah. Talambek maambiak kamera, mangaluan kamera. Awak ambiak kamera nyo tibo. Agiah lalu taranak urang, agiah lalu. Sabana gadang. Ndak dapek lah. Ndak dapek kamera lah. Alu lai, alu lai. Masih malalah tu. Alu lai. Sadang malalah baru. Agiah lalu anjiang urang, anjiang urang agiah lalu. Nanti malawan nah. Oh, lah tacicik. Lah, ndak ado lai dah. Lah tacicik. Ha, agiah, agiah lalu taranak urang, taranak urang agiah lalu. Agiah lewat, agiah lewat taranak urang. Agiah lewat, taranak urang agiah lewat. Alah balungguak angkai nan dah. Tu kan anu baliak anjiang, kajaran militer ko sabanta, rabah sinan. Lah, lalu tu ciek lai. Kama ka bawah tu, ah. Ah, awak baru mangaluan kamera, nyo lalu di balakang. Talambek, talambek. Talambek salangkah. Ka bawah, ka bawah, ka bawah. Nden, jan dareh rang. Kama apak inyo? Ka bawah. Oh, lah tacicik lah jalai bawah. Tacicik tu jalai. Yo, dunsanak, nampaknyo banyak sakali kajaran di siko, dunsanak. Ah, ambo talambek kamari. Tu lah tacicik tu jalai sanak tu, ah. Kajaran jalai, kajaran. Ndak, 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 ko kajaran baru ko. Ingek di bawah tu. Oh, dia. Untuang lah. Urang tali pa ujuang tali picak ni, picak ah. Tu dari hari pun. Ya, basamo taranak baliau. Kami dunsanak batamu lo jo kakak kito ko ah. Ko baliau. Bakecek sasambuang carito kito tadi kan. Baa kok kaki ka ateh kapalo turun, mamak bangkeh mandaki. Ayolah sasak angok dek gara-gara Mak Sirambai. Jadi, namo manadek cinta ko juo nan ka mambunuah. Cintamu, cintaku, hatimu, cintamu, cintaku, sayangku, sayangmu, rindumu, rinduku, orang tuamu, orang tuaku. Hatimu, hatiku jua. Pitihmu. Pitihmu, pitihku. Pitihku, no pitihmu. Nah, pitihku, pitihmu, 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 no pitihku. Aneh mati den. Sansai. Galak kakak kito tu. Mati lah dok kilai lo. Galak tasengang juragan gadang tu sanak. Ko baliau. Alah, ilah. Yo sabana gagah-gagah taranak balau, ha. Ka baliak kito ka Padang ari nan sadang pukua 2. Mancaliak sajolah sanang apo urang nan mamakainyo. Ndeh. Ha. Caliaklah tu ah. Ndeh, mandeh. Ha. Ndeh, ndeh. Sabana gagah-gagah, ha. Bareh anak daro sadolah nyo. Baralah sanang ati nak bujang caliak tu. Oyak-oyai karambia pagai jatuah sabuah masuak lubuak. Ai, indak awak parangai tak laku dipaburuak, ado yo dibawa jo taranak gagah-gagah ko. Kalau makan, Pak. Tu ah. Kalau tu sanangih lo urang tiku. Bari batua juang pandan. Ha, manangih di baliak pintu, mancaliak jando di bawah kawan. Ndak ka bawah urang dah nyang bawah. Saba lu, saba, saba. Ayo kajaran tu. Oh, tu malinteh tu. Malinteh tu, malinteh, malinteh. Ah, malinteh. Lah malinteh, lah malinteh. Malinteh, kabaliak, kabaliak. Buliah. Buliah dapek. Buliah lalu. Buliah ni. Kuat. Ah, tinggal lalu. Ah, tu buliah. Kadang, kadang. Lai dapek, dapek kandiak. Rancak suruah kajaran sanak. Kajaran kuah. Ih, lamak suruahnyo sanak. Yo, kajaran, kajaran. Dapek, Mak, yo. Kuek lah, Mak. Anjiang ado lewat lai. Anjiang, sini lah bawah. Kamari ya. Kamari, anjiang. Kamari binatang ka bawah. Ka bawah binatang. Batua, batua. Anjiang sasek ni kah? Woi. Oh. Tuah, tuah ni duo anjiang sini dah. Ah, tuah. Ka bawah. Hebat, barasiah banyak. Barasiah mana? Elo, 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 elo. Oi. Batua, batua. Lapeh ka baliak sanak. Basosoh taruih kami sanak. Lapeh ka baliak. Mudah-mudahan kajaran tu kamari baliak. Onde mandeh, ndak ado malang nan samujua ikua doh. Kecek malang mujua, kecek mujua malang. Ba mujua jo malangnyo, didaguak kandiak ndak takameran, kakinyo sajo nan takameran nyo Pak Ampang. Ah, jadi mungkin ndak alun mambali nasi ka Pak Ampang tadi, ya. Jadi, pado dunsanak pancandu baburu atau porbi, ha, bisuak kalau basobok di Mampang ko baliau, ah. Masakkan balau, antahlah, bagalintin ndak tangguang lamaknyo dah. Sairiang balam jo barabah. Kato mangaton. Kato mangaton, kato ikan balau jo ayam balau, ado nan lamak nan kecek karambia, saraso sadoalahnyo. Jadi, kalau mambali samba, balilah ka Pak Ampang kito. Yo, dunsanak yo. Jadi, kok nyampang paruik kito litak mangatok, brup, brup, brup keceknyo. Bali ka Pak Ampang, hargo murah meriah. Nasi bisa dianta ka alamat. Ah, nasi dianta ka alamat. Bara Ampang? Apo, 18 ribu kanyang. 18 ribu kanyang, jadi mak sarambai ndak mambungkuih nasi doh, dunsanak. Ha, bali ka Pak Ampang yo. Hei. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.